Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tau ib ntus no ntev ntev kuv tsis tau los ntsib nej na. Kuv pheej los tom Facebook xwb ces kuv tsis tshua los hauv YouTube no. Yog kuv tsis tshua khoom los video thiab ces kuv thiaj tsis tau los tso rau nej saib. Hnub no tav tav su ib pliag no ces yuav pais taj laj na. Ces los noj mov cawv, noj mov cawv thiab los npaj yuav pais taj laj na. Ces ib txhia phooj ywg nej cog nceb, nej tsis paub hais tias cog li cas na, nej kom kuv qhia nej no ces kuv kuj tso kuv tus npawb thoo rau hauv YouTube no thiab, tiam sis mas tsis hnov nej hu kuv los xyov tias nej tsis tau los saib kuv qhov kuv teb nej yom. Ces nej hu tsis laib kuv no los nej mus saib kuv rau tom Facebook na yom, tod mas kuv thiaj li pais tas li ces nej sau ntawv rau kuv tod no ces nws yog yooj yim dua. Rau qhov hauv YouTube no ces nej sau ntawv no ces ib chim kuv mam los teb nej no ces nej twb, nws tsis muaj qhov ceeb twm rau nej ces nej kuj tsis pom ces kuv los teb nej na. Cov cawv no qab los, ntawm qab cas qab dawb dhau. Noj tsis tau ntau. Tsis muaj neeg noj, kuv ib leeg noj ces kuv yuav 2000 xwb. 2000 twb noj tsis tag, 2000 laib ntau kawg thiab. Tab tom pais tab laj hnub no ces muaj cov nceb no. Nws sov sov yom. Nws tau los sov sov ces tsum muab lam no kom nws txias rau mam muab ntim hnab. Nceb tawm yaj cov no. Yog nceb vog. Nceb vog. Zoo nkauj thiab. Li li no mas tab tom zoo nkauj. Yog tias li no no ces nws ib nyuag pov zog, tab sis mas tsis khoom mus de tas li yom, ces txog sij hawm koj mam pais de ces ib co loj ib co me, tab sis mas kav liam muag sib xyaw no. Nceb tawm yaj los qhov ntawm no tej nyaj muaj plaub tsib los thiab. Tab tom tsis zoo nkauj. Kuj tsis tau los laus na. Nws loj no tab sis mas nws kuj tsis laus, ces nceb tawm yaj cog na, yog tias nceb tawm yaj tom hav zoov mas loj loj li no mas nws laus laus heev os, tab sis mas cov no yog cog tsev xwb ces nws kuj tsis tau laus. Ob hnub no sov sov ces neeg kuj nyiam noj nceb kawg thiab. Leej twg xav tau hmov xiab no los hu rau kuv laib na yom. Yog kuv mam tso kuv tus npawb rau hauv no thiab kuv tus Facebook rau hauv no nej thiaj nrhiav pom kuv. Ib txhia phooj ywg nej tias niam laus koj tus Facebook yog zoo li cas peb mus tshawb, tawm coob coob xwb tsis paub tias yog tus twg no yom. Tsis khoom los muab tso rau nej saib thiab. Pliag kuv mam tso kuv tus Facebook rau nej thiaj li mus saib pom kuv na. Cov no tseem tab tom npaj yuav xa rau lub khab, ob kem yog 80 tawm hwj, 80 tawm hwj thiab tseem tshuav ib tug nyob Xais Nyab kuv twb tsis tau xa rau thiab. Nws tseem dawb tsis tau thoob xwb qhov daj daj no. Rau qhov tias toj no yom, toj xiab nceb no ces toj rau qhov toj nws nyob ntawm no. Tag los koj tso rau cov vub nrau nws nyob puag nram hav no lawm no ces nws dawb nram no tuaj no ces nws qhov tom no nws thiaj tuaj tsis tau thoob xwb. Yog tej thaum koj tso tau qhov vub ntawd nws nyob ze ntawm no no ces nws thiaj li thoob plaws, nws thiaj tsis tshuav no yom. Yam hwj no, hwj no ces tso tau pem toj zog hwj no twb thoob tag li. Zoo no ces tab tom zoo siab, tiam sis tus lub khab nws tseem tsis tau khoom no yom, ces nws tseem tias kom ntxiv li ob peb hnub mam xa rau nws. Ces kuv kuj muab ntim tag sis mas tsis tau xa. Leej twg xav laib xiab nceb thiab no los, cov nej nyob deb no ces kuv tsis rau hauv hwj no yom, cov nej nyob deb Xws li rau cov moos, tus moos nws kev tsheb tsis tshua zoo ces yog nej xav laib no los nej kom ntim hnab ces kuv ua rau hauv cov hnab yas rau nej laib na. Ho yog cov hwj no no ces xa rau hauv cov kev tsheb zoo ces thiaj xa laib, tiam sis mas thaum koj rau no ces yog rau cov hnab maum ntoo no ces rau cov hwj no nws yuav ib nyuag yooj yim zog. Ho yog tias nej cog rau quav nyab nplej xwb no ces ua rau hauv hnab yas ces nws rau yooj yim dua na. Tab tom pais tab laj no. Pais tab laj ces hnav no thiab yuav tsum ntoo kaus mom rau qhov tias tshav kub kawg thiab no. Yeej kaum kaum tab sis mas ntaiv ntaiv, yog tsis ntoo kaus mom ces tsam ib pliag ho dum thiab. No nceb ne hauv no. Kuv tsis muaj dab tsi ntim ces kuv muab rau hauv lub thawv no, mus txog tab laj nws thiaj tseem zoo nkauj thiab. Hauv no thiab ntim li no xwb no. Ces pais. Pais tab laj no ib pliag mam ntsib nej dua. Tuaj txog tab laj tau ib pliag no. Kuv twb muag tas ib hnab cov xiav no tab sis mas kuv tsis nco qab thaij. Tam sim no yog 4 moos tawm me na. Neeg kuj pib coob thiab. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj, tsaus ntuj ces kuj tshuav me ntsis thiab, tshuav me ntsis no xwb. Ib pliag lig zog no ces mam mus tsev. Kuv nyob ze tab laj ces tej hmo tus kuv mam li maub tsaus ntuj kiag kuv mam pais. Tej hmo tshuav nceb ntau ces yeej tsaus ntuj mam pais, yog tias muaj twg nws tas ntxov no ces kuj pais ntxov.